Don't allow power drunk people push you to take the wrong step. Wabara warns Tinubu. The chairman of the People's Democratic Party, PDP, Board of Trustees, BOT, Adolphus Wabara, has warned President Bola Tinubu against declaring a state of emergency in Rivers State. Wabara cautioned the president against allowing power-drunk anti-democratic forces to hijack the state. He shares his reservation via a statement signed by himself. The former Senate president maintained that the party would not allow the declaration of a state of emergency in Rivers State. He declared that any attempt to tamper with Fubara would spell doom for Nigeria. Expressing worry over the political crisis in Rivers State, Wabara said, and I quote, "There is nothing happening in the state that warrants the call for the state of emergency as being demanded by these fake apostles of peace. I have keenly watched the political development in Rivers State and want to place it on record that the People Democratic Party and the law-abiding citizens of this country will not tolerate any attempt to derail democracy in the state. We will not allow anti-democratic forces and insatiable elements hijack power through the back door in their desperation to hang on to power and hold the state to the jugular. Any attempt to scuttle the democratically elected PDP-led government in Rivers State is a recipe to a political unrest capable of consuming the entire country. I therefore call on President Bola Tinubu not to allow greedy and self-overrated power drunks to push him into taking steps that could portray him as a depot and ultimately plunge the country into avoidable upheaval." Now, all this one wey dem dey talk na sober story o. This man na PDP man. Wetin make una dey for inside PDP? E be like say nobody dey. You are a BOT member of PDP. All the atrocities wey be say Wike don commit, all of them, una leave am. Wetin be the thing wey make una dey look Wike like say una dey look movie? Im dey do the thing wey im dey do. Im dey gallivant from one place to another. And then when somebody like Shaibu, the former deputy governor of Edo State, commit one offense, una say una go do wetin? Una wan expel am from the party. Wetin be the thing? Go, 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 go. Let us know. Which covenant Wike and people of PDP take? Make we know. Because it's not funny. This thing, e no dey funny at all. Check am now. The only time you people would come out and have the, see, I don't, okay, fine. It's an appeal. But I'm feeling you people have not done enough. You have not done enough. This man wey dem dey call Wike, una don see say im water, as in, e don cause una more trouble than good. No matter what, e don override, as in, you know when person don do good, do good, do good, dem go say, ah, if im dey misbehave, go say, ah, well, you understand? But this one, everything wey e don do, e don override am. And now people like you dey for PDP, wey go say, okay, make we call am to order. Nobody, I no hear anybody. Nobody open mouth. E come be like say na Wike, Wike wey come o. Wike wey enter the party as pikin, wey be say no know anything. Na e come dey now dey trouble PDP. Wetin make am? Wetin make am dey happen? If anybody go come outside come talk, I wan believe say PDP, dem no even suppose come outside come open their mouth like this come talk. And this one wey dem dey beg President Tinubu say make him no do wetin, make him no call state of emergency, kiniko kiniko. Abeg, I wan ask question. Person wey dey ask, dem say the person wey dey ask question no dey do wetin, e no dey loss. Abeg, I wan ask question. Wetin happen? Say President Tinubu don come outside say he wan declare state of emergency. Because I wan understand wetin dey go on first. I wan make e hear, make I understand. Na wow. So PDP still have elder that can still speak truth to power like this. Our daddy, God will not stop blessing you for saying the truth here. The president is sensitive and sensible than Wike, Gbajabiamila, and Tony Okocha, of whom are beating the drums of war. at the back of the scene. So like me, I'm even surprised that they have an elder statesman like this, and dem no come outside come listen to am. Nobody don declare say this person wey be Wike, e don reach time when dem go expel am comot for the party, make dem know say he no be their member again. Continue making noise. When Tinubu declare it, let me see what you're going to do, whether heaven will fall. So you want Tinubu to watch and watch one of his state to catch fire because of a help someone who don't understand public office? Because of the help someone who don't understand public office, his mind is next to God. President can talk to, okay, president can talk and nobody can talk. I don't understand. What is this person even saying? Oga, wetin you dey yarn? Say make you no come outside come talk. He's appealing. It's an appeal. Say make you no do wetin. Make you no come outside come. It's an appeal. Make Tinubu no declare state of emergency. It is not like he's a threat. It's an appeal. But me, I'm saying PDP should have done everything in their power at this point to curtail that man. They don leave him. The man don insult them now, don scatter PDP now. And I even surprised say PDP get person like this man. Now, wow. What happens in Ekiti and Rivers? Is it the same day? Is it the same? They are killing every day in Imo State since. Why have they not declared state of emergency? You people plan will not work. Will not work. Evil people everywhere. Don see am. Rivers State. Wait, na dey even go too far. Na dey go too far. You know, dey call Imo State. Na dey call Ekiti. Wetin dey happen for North? They don declare state of emergency. Yes. Say they don declare state of emergency for any of the states wey be say every time wey we on our TV, we go hear say this state, Boko Haram, e carry how many people, e kidnap, e do this one, then kpai people, then go kpai, then do this one, then do that one. Abeg, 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 abeg. Abeg. Failed Senate president have spoken. The Ohambale Ndoki man from Abia State that was disgraced out of office is still parading himself as a relevant politician. Chai, politics na one kind yeye game. But wetin he talk na true. This one is not a matter of one kind. I don't care whether na dem pursue am for office. I don't care. But this person is an appealing. Na appeal be this. I mean, I'm saying it is actually shameful. I thought it was another party member. If na PDP, if they don do wetin dem suppose do, maybe Wike go don, him body go don dey okay. Wetin be the thing? Na fear dem dey fear, abi na wetin? They don too leave that man now. Atiku sef leave him. Wetin be the thing wey be say Wike do PDP wey dem no fit retaliate? Dem enter block governor because me, I need to know. And this thing, this appeal, e dey up to Tinubu. You get northern states already wey don catch fire. Ehen. So if you like, make him light this on fire too. All right, on this note, we've come to the end of the news. We say thank you for tuning in to listen. Until I come your way next time, enjoy.